Саям отворел министер за спорт и младих Ваня Удовичич, поручуюци же у наступнїх седем дньох, опредзелєних за младих, кед город нащивя вецей як 50 тисячи туристи, годно повесц же Нови Сад нє лєм сербска престолнїца младих, алє и шветова престолнїца култури, образованя, спорта и шицкого цо твори квалитет нашей жеми. Манифестацийна часц почала на штандох на Площи шлєбоди, дзе представени найатрактивнєйши реґионални дестинациї, бо основни циль сайма представиц Балкан як атрактивну дестинацию за младих. Што се тиче излагача, то су найразличитије. Цо ше дотика викладачох, то рижни орґанизациї, туристични аґенциї, младежски орґанизациї, клуби екстремних спортох, танєчни клуби, аж и факултети. На рижни способи жадаме прицагнуц младих и затримац их. Перше их сцеме позберац, а вец и затримац нє лєм под час Еґзита, алє през цали рок, прето же жадаме же би Нови Сад наисце бул достойни титули Европскей престолнїци младих. На сайму младежского туризма за два днї представя ше вецей як 60 викладаче зоз седем жемох. Нєшка тиж, як и вчера вечар, у музичней часци Ют Фера наступаю рижни музични состави, а у Католїцкей порти ше отримує Арт Еко Маркет и промоция школох танцу.